Piştî ku li bîstî meha deh ya sala derbasbûyî hatine azadkirin, Eldîf nivîsara jimare 94 ya Perwerda Giştî ya Parêzgeha Duhokê ku li sê vê mehê derçûye, biryara destbikarbûna herêk ji mamosta Bedel Ebdulbaqî û Silêman Mûsa û Cemal Xelîl û endazyar Ferset Ehmed derkeft ku piştî bo mawê salekê hatine zîndankirin û bêguneh derçûyn, dubare dê vegerine ser karên xwe. Ew spasiya her kes û layenekî dikin ku bûyne piştevan ew bigehine mafê xwe. Spas bo Xwedê birike zor pê keyfxweş în ku careka dî em dê zivrîne ser karê xwe wek mamosta û xizmeta gel û niştîmanê xwe bikeyn, xizmeta zarokêt xwe bikeyn. Gel hindê jî spasiya her kes û layenekî bikeyn ku xemxorê keysa me bûn, xwe li keysê me kiriye xwe dan, xwe li zivrandina me ku em careka dî bizivrîne li ser ser karê xwe gelek bizaf hatine kirin şilayê gelek endam perlemana ve gelek layana ve li kes û gelek kesa ve. Elhamdulillah evroke fermana wîzarî derket û ya Rêveberiya Giştiya Perwerda Giştiya Duhokê jî derket ku em dest bi kar bûyn. Evroke em ê dest bi kar bûyn ez evrokeyê çûyîm min dest bi karbûna xwe jî derê xist û ez ê zivirî me ser karê xwe. Komela Dadgerî li ser astê serkirdayetiyê û fraksiyona Komelê li Parlemanê Kurdistanê û Tora Medyaya Komel, Herdem piştevanî li keysa çalakvan û rojnamevanên Badînan kiriye û paş azadkirina beşeka wan jî serokê fraksiyona Komelê yadaştnamek pêşkêşî serokatiya Parlemanê Kurdistanê kiriye û fişar kirîne ku mafên bêgunehên Badînan bo bêhne vegerandin. Karekê dilxweşker e ke ev mamostayê me sê mamosta û digel endazyarekî zivrandîne ser karê we piştî li dadgehê derçûn bêtawan. Yanî ev mefrûz e vê berî hingî ema otomatîkî ku fasl nebibana eslen bes ala kulîn yanî xebereke dilxweşker bû û rastî fraksiyona komalê jî vişareka îkcar mezin li hikmeta herêmê taybet wezareta perwerdê û wekî wan jî ku amaje da hindê kitabek daye serokatiya perlemanê Kurdistanê ya jimare 272 277 Ku ev mamostaye digel vî endazyarî bi zivrî neve ser karê wana. Elhemdulîla evê daxwaznameyê ser girt û gel vişara şêwekî giştî ya Kurdistanê taybet ya fraksiyona Komela Dadgerî Kurdistanê li Perlemanî. Derencamê fişarên medeniyên Cada Kurdistanê ji dengên azad û nerazî ta digihîte perlemantar û partên siyasî, desthilat neçar kir komeka pêngavan pavêjît û beşek ji desteserkiriyên Badînan azad ket û vegerînte ser karê wan. Komela dadgerî û dezgehên wê jî li pêşiya dirustbûna wê fişarê bûn. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.